أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم, baadiŋ Gambiyankoolu. Alamaa Ala ye n so kayiroo la. Alamaa Ala ye n so kayiroo la. Alamaa Ala ye Gambiya so kayiroo la. A ye Gambiya diŋolu so kayiroo la, meŋ be banta, meŋ be wula la. Bari n be naa diyaamoo meŋ na jaŋ bii, ɲiŋ ne mu doroŋ ko n bee tuloo ye meŋ moyi, aduŋ n bee ye meŋ jiki fanaŋ ko a be naa ke la. Wo le mu President Barrow ti. N be naa wo le la kumoo domandiŋ jaabi la nte la karoo la. Haa. Gambiya diŋolu, n be taa fo la le ko n niŋ Adama te talaa la horomoo kono. Ŋa horomoo le dii Adama la ka a sindi ɲiŋ palaasoo to. Gambiya bee, bee ye a faasa. Bari Adama bii maa, mansayaa semboo niŋ siiroo meŋ be a la, a jututa Gambiya bee le la, Gambiya diŋo bee le la. Meŋ be a koto baŋ, meŋ te a koto baŋ. Meŋ be a la patiyo to baŋ, meŋ te a la patiyo to baŋ. Adama maŋ moo koto je Gambiya ka a bata meŋ ma, niŋ a maŋ ke a faŋo ti. Ali ŋa ɲoo lamoyi de. Adama, n na kumoo be foloo daamiŋ, Adama kana taa siiɲaa sabanjaŋo to. Ali ŋa Adama dandi, a kana taa siiɲaa sabanjaŋo to. Niŋ n maŋ Adama dandi, Adama be ntelu dandi la le de. Niŋ i ye a je n ko a be n dandi la, a daliiloo n be wo le fo kaŋ ali ye. Foloo foloo, a ye bankoo bula palaasoolu to bii, meŋ ye a loŋ komi ko wo faŋo ye bankoo dandi le, ntelu la bankoo maŋ kuŋo soto kote. Bankoo la kuu ti jee meŋ be kaatiriŋ. N be fo kaŋ bankoo la feŋolu la mennu ye a loŋ ko mansakundaa la dulaalu le mu, taxpayer le ka wolu fund. Wo taxpayer, a ye wolu bee feŋolu taa bii, a be i dii kaŋ private business olu maanoolu la. Wo be bankoo dandi kaŋ ne de. Bankoo faŋo la too, a be a dandi kaŋ. Dandiroo fanaŋ be naa labaŋ na daamiŋ, niŋ Adama taata taa taamoo, niŋ a taata taa taamoo to, a te kayiroo wuluu la n ye fo fitinoo. Ala maŋ tanka la wo. Muŋ kaŋ, Adama ɲaa ye kafoo meŋ je UDP bulu, ate faŋo ye a loŋ ne ko wo kafoo be UDP bulu le. Anduŋ i ka beroo fayi le. Anduŋ i te soŋ na meŋ keta kunuŋ wo ye ke koteke. Yoo, n na kumoo labaŋo, wo le mu ɲiŋ ti, Gambiyankoo, ali ŋa paree, Adama Barrow noo te a taŋ. Macky Sall, niŋ i ye a je Senegal ye i faŋ soto bii, i balanta le ko Macky Sall ye taa taa taamoo la, n bee le ye wo soŋ. Siiɲaa sabanjaŋ i ko a te ke la. A lafita feŋ wo feŋ faliŋ na, i maŋ soŋ, i ko a te loo la. I ye wo peresoo meŋ ke, wo balaŋo meŋ ke, wo le ye a ke n ti Senegal diŋ jamaa faata. Bari i taa le loota de. I ko a te ke la, duniyaa ye a je ko Macky Sall be meŋ na a maŋ ɲaa, i ye peresoo ke Macky Sall kaŋ, wo le ye a ke a maŋ loo noo. Wo to Gambiya diŋolu, ali paree ko. A ye a la moo londi ɲaa wo ɲaandiŋ. Muŋ na a kaɲeeta le baŋ? Hani. Because fo semboo meŋ be ate bulu nuŋ, a ka katteo suuɲaa semboo meŋ na, a maŋ wo semboo dii noo ɲiŋ doŋ na, because wo tumoo, wo maŋ kaŋo soto wo tumoo ka service maanoolu taa, ka i force i ɲanta meŋ ke la i ye a ke. President meŋ be siiriŋ a ka wo le ke. Africa president ka service maanoolu le use, ka moo kenseŋolu intimidate i la ɲantoo kaŋ, itelu ye ali overall ye tambi. I ka wo le ke, wo sembe kiliŋ i ka wo le use IEC kaŋ, i ye tambi ali kaŋ, i ye ali la kattoo forcé to taa, a maŋ hani ke suuɲaaroo ti. Kaatu ali ka a loŋ ne meŋ be keriŋ, ali maŋ kuu le noo jee. Bari niŋ ali balanta ate la, a ye moo wo moo londi, wo moo semboo soto ka wo ke, hani niŋ a ko a be a ke la, a buka ke noo, i buka compromise noo a la. Service maanoo doolu ka hakkiloo soto le, wo tumoo i ye a je ko a si ke noo ɲiŋ te taa kaɲee la, wo to m batu ŋa neutral. IEC the same thing. Adama Barrow wo to ali ŋa balaŋ ko n niŋ a te taa la siiɲaa sabanjaŋo la. Because a maŋ a deserve, a ye bankoo tiɲaa, a sayita kotenke, draft meŋ naata, Ate le ye a draftoo ɲiŋ create, a naata naa balaŋ a la, bankoo diŋolu la nafaa mu meŋ ti a balanta a la. Ɲiŋ kamma la a lafita kuma a si continuer ɲaameŋ. Woto wo ye a kendi le ko Adama a maŋ eligible ka loo kotenke taa taamoo la. Mennu ka a fo Adama ye right soto a ye loo, no. Constitution kotoo meŋ be a bulu, ntelu ŋa a fo ko wo le ɲanta bo la, wo le ye a ke ŋa beroo fayi Adama ye. Ate faŋo ye draft naati, draft meŋ ye a loŋ ko wo ko a te loo la nuŋ. Niŋ a balanta wo la saayiŋ, a ye wo draftoo bondi jee to, a naata a fo a be continuer kaŋ. Woto a ye Gambia diŋolu la will ɲiŋ, a ye wo le deny. N suulata, ntelu lafita meŋ na, a balanta wo le ti. Woto fo ntelu ɲanta soŋ na la, Adama lafita meŋ na, ntelu ŋa soŋ wo la baŋ? M maŋ a miira. Kuma jamaa be a la kumoo kono, a be Hussein jaabi kaŋ meŋ na, ŋa wo tu UDP la executive-olu bulu, ŋa a jiibee, aniŋ i la PRO-lu, fo i fanaŋ ɲanta funti la le baŋ, i ye kuma fo Adama Bah baŋ, ŋa wo je. Wolu si wo to jaabi. Bari dulaa dantaŋo ɲiŋ, fo nte si wuli ŋa wo jaabi. Aduŋ ŋa a yitandi Gambia diŋolu la ko, ŋa a fo ali ye niŋ Adama tambita, bankoo be taa la kooma ɲaama, m maŋ n faŋ ye a fo de. Wo le keta. Ali be siiriŋ kotenke, Adama be a faŋ forcer kaŋ, a ka a fo m be loo la, anduŋ mennu ka a fo Adama la kumoo la ko, a te ɲiŋ ke la, a te ɲiŋ ke la. I ye naa kumoo moyi, Adama mu moo siifaa meŋ ti, ntelu le be loo la a ɲaato, ŋa a fo a te ke la, Adama ye naa a je ko a te ke la. Bari niŋ ŋa n faŋ softindi, a be a la ɲiŋ kuma baa fo la, ntelu be siiriŋ ŋa a tu jee to, i ye naa kumoo moyi. Juufaalu be a bala, i be a fo la a ye ko kete i te kuu noo la jee to. A ka meŋ fo a be a ke la le de. A ka meŋ fo a be a ke la le. Aduŋ Adama maŋ ɲaŋ na ka hani loo, sako n ka a fo ko m be n na beroo kanta la. N na beroo la kantoo kay, wo be koyiriŋ ne. Diaspora be naa la le, aduŋ m be keesoo kanta la le, aduŋ fanaŋ m be n na ɲantoo londi la le, m be Gambia diŋolu la ɲantoo londi la. Mennu be jee to, n niŋ ali bee mu banku diŋolu le ti, i ye n na kumoo moyi. Wo poliisoolu niŋ IEC-lu, i fanaŋ mu banku diŋolu le ti ko m maati ɲaameŋ. I ye n na kumoo moyi. N te ɲanta tiɲaa la, bari i ye ɲiŋ loŋ ne ko diasporankoo te tara la keesoo kanta la, a ye a tara ko jaŋ ka kodoo meŋ bondi jaŋ puru ko bankoo ye faliŋ, ite ye naa tara keesoo kanta la, i ye naa i ye kodoo yitandi ite la i ye soŋ, m maŋ a miira. Niŋ ali ko n te beroo fayi la, ŋa ɲaa soto le n fanaŋ si n na contribution ke noo ɲaameŋ. Wo le mu m bee be naa la le. M bee be naa la le Gambia. Ŋa naa keesoolu kanta, ŋa naa ŋa diyaamu n na moolu ye, ŋa n na moolu taa ka i samba polling stationolu to i ye taa beroolu fayi. Ŋa tara koroosiroo la. Haa. Gambia diŋolu fanaŋ mennu be Gambia, ali bee tara pareeriŋ ɲiŋ kamma. Either Adama or without Adama, a ye moo wo moo londi, ŋa make sure ko wo kana kaɲe. Adama koni daa ye bo jee de, bari a be meŋ londi la a kana kaɲe. Haa, niŋ a ko a be a faŋ forcer to londi la fanaŋ, ali ŋa balaŋ fo duniyaa ye a loŋ ko Gambiyankoolu maŋ soŋ. I ye pression meŋ ke Macky Sall la kaŋ, wo kiliŋo le be ke la Adama kaŋ, a te loo la de. I ka feŋ feŋ fo, i ka kuma baa le fo. Niŋ fanaŋ balanta, duniyaa, saayiŋ social media la, kuu wo kuu be keriŋ, miniti kiliŋ bee le ka a loŋ. Bee le ka a loŋ. So, ECOWAS fanaŋ maŋ tara laariŋ, i be sinoriŋ. N ko Adama Barrow be jikiriŋ wolu le kaŋ, baawo niŋ i ye a je a maŋ i la ministiroolu bondi noo jee. So, fo niŋ wolu ye a loŋ ko Gambia fanaŋ be naa bo la ECOWAS le bulu, niŋ a tara ko ECOWAS maŋ tooɲaa fo, i be soŋ na le baŋ? Ka a tara ko Mali niŋ Burkina niŋ Niger, wolu taata ɲaameŋ. ECOWAS te soŋ na wo la. Gambia dammaa maŋ jari i ye wo la. I be tooɲaa ɲinta, Adama kuniŋo maŋ jari i ye wo la. I be tooɲaa fo la ne. Bari i te a fo la niŋ banku diŋolu maŋ wuli ŋa loo n siŋo la. Jooteeyaa m be a bula la le. Moo wo moo be Gambia kono, i be bataa meŋ bee kono, i ye naa sii, president meŋ ŋa wo le kaŋ, a niŋ a la moolu, i be ali hadaɲiŋ la, i be ali la kodoo tiɲaa la. Wo le naa electiono ye naa naŋ, i ko i be militaireolu niŋ policeolu bula le, i ye ali forcer, ali jooteeyaa, wo le be daŋ na. A be daŋ na le, aduŋ UDP la executive-olu, a te ke la diaspora dammaŋ ti. Meŋ ye a loŋ ko i mu député ti baŋ, meŋ ye a loŋ ko i mu councilor ti baŋ, muŋ ye a loŋ ko ite mu mayor ti baŋ, keesi kantoo, m bee le be taa la. M bee le be taa la de. Haa, munnu ye a loŋ ko i palaasoolu mara, moo te sii la buŋ kono wo luŋ. M bee le be funti la ŋa taa loo keesoolu kunto ŋa i kanta. Wo dammaŋ ne mu. Wo dammaŋ ne mu. Bankoo m be a faliŋ na le. Inshallah, niŋ 2026 siita, niŋ Ala sonta, m be a faliŋ na le. N lafita a la falindiri ɲaameŋ na, bankoo moolu bee si dahaa. Ɲiŋ wuri wuri niŋ diyaamoo meŋ be m ballot forumoo kono, a bee si bula. M Mennu be taa la baasiloo la, i be taa faa la jee to, a bee si bula. Kumboo siyaata silaŋ. Konkoo warata. Tooroo laata banku diŋolu kaŋ. Ala ye i daŋ, Gambia diŋolu. Adama kumata waati wo waatindi, i ka kumoo le moyi a la kumoo kono, i ka kumoo le koroosi jee, meŋ ye a loŋ ko a te bankoo nafaa la. Ali diŋolu be faa kaŋ baa kono, a nene Adama moyi le baŋ, a ye kuma faa la baŋ? Musoo le, ali a fo n ye. Woto musu wo musundiŋ ka bula Adama nooma, i be faŋ neenee kaŋ ne de. Wo le mu n na kumoo ti, audio janfata. Assalamu alaikum, ali baadimmaa le Umar K. Ture. A sayita koteke, n be n taa jaabi la. Adama ko, moolu namina kodoo bondi, i be a ke la teŋ, UDP-nkoolu ka kodoo ke ɲaama, a munta wo kodoolu. Kaatu ŋa a loŋ a semboo mu diaspora le ti. A kumoo te ntelu kaari la. Aduŋ n be n taa jaabi la wo to le. Ŋa wo kodoo taa ŋa a ke banku dookuwo to. Ntelu be banku dookuwo le la. N ka kodoo meŋ bondi, maŋ ke ko kuntaŋyaa la kentiŋ ka a bondi, a maŋ ke ko n maŋ n na kodoo dundulaalu soto. N lafita bankoo le kana, n ka kodoo bondi wo le la. Ko ŋa kodoo bondi ɲaameŋ, ka ite Adama sindi i be sii la waati miŋ. Banku dookuwo ŋa a ke loŋ, ŋa a miira ite be naa la le ko i be bankoo dadaa la, i maŋ a dadaa. Saayiŋ ŋa n na support withdraw i ye le, ŋa a bee dii Ousainou Darboe la, ka a je ko niŋ ate siita tuma daa a be a faliŋ na le, a te ke la ko ite. Ntelu ŋa n na kodoo dundulaalu loŋ ne. N be a dundi kaŋ bankoo le kono. Moolu minnu ye a loŋ ko i ka tara kuurandi ite la bankoo meŋ ye a loŋ i barata a ma, n na tax kodoo be ite le bulu. Fo ite maŋ a je ko waati wo waati ite la moolu le be social media kono, i be jaaraloo ɲininkaa kaŋ. Jumaa le ka kodoo dii wolu la baŋ, diaspora, aniŋ Gambia diŋ koteŋolu mennu ye a loŋ ko i maŋ ke mansakundaa la kodoo ti? Wo le mu banku dookuwo ti. Bari ite karaata moolu le bulu, moolu be suuɲaaroo ke la, i be miliyoŋ taa la, i be moolu la miliyoŋ 13olu tika la, i ye n na kumoo moyi, i ye i taa, i ye i tu dookuu dulaalu to. N bee ɲaa be a la. Wo te banku dookuwo ti, wo mu banku tiɲaa le ti. Woto ite maŋ kuma soto, i si a fo meŋ na banku diŋolu la ko, i ye i fansuŋ kodoolu bondi meŋ na i la, a maŋ ke tax kodoo ti, a maŋ ke mansakundaa la kodi ti, i ye a taa, i ye a funding, i ye i fansuŋ kodoolu bondi, i ye motoolu taa, i be meŋ ke la wo to, i ko wolu maŋ tara banku dookuwo la, wolu ɲanta i la kodoo duŋ na banku dookuwo le to. Ite maŋ kuma soto, i ɲanta wo fo la wolu ye. A tara wolu ye i la kodoolu mennu kafu ɲoo ma, tax la, ite ye a bee taa, ye a duu ite bulu ko i ye a koroosi, ite be wo kodoo taa kaŋ, i niŋ i la moolu be a tiɲaa kaŋ. Jumaa le mu banku dookuwo la? I ko fanaŋ ko, niŋ ntelu la ɲaatonkoo taata tumaŋ na, i si a buutee jee. Adama. Adama, i te muru la kooma. Kaatu seetaani ne ye i muta. Aduŋ hadamadiŋ seetaanoolu fanaŋ be i bala. Wo le ye a kendi i te muru noo la kooma. Tumannankoolu, wolu ye a loŋ ne i be meŋ ke la. Hani sini niŋ Ousainou Darboe dunta Tumanna, i be kibiroo meŋ je la a nooma, ite faŋo le be surprise la. Wala ite be meŋ miira la. Fo a ye a tara tuurtoolu mennu be soto la jee de, aniŋ minnu ye a loŋ ko, seetaani ye ite muta ɲaama, a ye mennu muta wo ɲaa, ka loo jee de ka kuma kuruŋ fo Ousainou Darboe ye. Sako ka a fo ko i be a buutee la. I hakkiloo tu. 2021, a ye n tari Gambia le. Adama maŋ kaɲa i bere kesoo la, Adama ye a loŋ, a la moolu ye a loŋ. I kaɲeta feŋ feŋ na, niŋ i ko i be wo repeat la, a be fitinoo le wuluu la. Aduŋ niŋ Adama be siiriŋ jee, a ko ate be loo la, ŋa a bula a loota. N bee ye ɲiŋ loŋ ne ko kat. Adama maŋ lafi a ye boyi, a be kuu le ke la, meŋ mu forosewo ti, anduŋ wo tilimbaliyaa, wo te bankoo diŋ tu la siiriŋ de. N taata a la kote de. No matter what, ate be faani tiyolu mennu bula la moolu la, Ousainou Darboe ye a fo le a baŋ, n ko n diŋolu le mu wo ti, n dokoolu le mu, i ye n na kumoo moyi. N kotoolu le mu. N bota koddaa meŋ koto, i bota wo koddaa le kono. Woto, Adama be naa wo koddaa diŋolu le bula la ɲoo la, ŋa ɲoo faa, ŋa ɲoo kelendi. Niŋ a duuta, ate si bori a ye n tu a kono a ye taa. Wo mu banku dandoo le ti. N kana soŋ a la. Nte ko Adama, n be a jaabi la. Adama ko, UDP-nkoolu la bendundiroo, kabiriŋ waatoo i ka kuntaŋyaa meŋ ke, a munta wo kuntaŋyaa, i ye wo le ke teŋ. Kuntaŋyaa bendiroo. A wo kuntaŋyaa ɲiŋ, mais Adama be a fo kaŋ. Adama ye UDP-nkoo bee le neni woto. N si a fo a ye Gambia tolaa bee le neni woto. Ali ko i be Burama Dibaɲol fenke kaŋ meŋ na, ko Burama ye meŋ fo, wo mu président dooyaa le ti. Adama fanaŋ ye bankoo bee le dooyaa ɲiŋ kumakaŋo ti. N maŋ a loŋ saayiŋ poliisoolu be muŋ ne fo la woto. Bari niŋ i te feŋ fo la jee de, nte be n taa le jaabi la. Nte ko UDP-nkoolu la bendundiroo maŋ ke kuntaŋyaa ti. Bari meŋ mu kuntaŋyaa ti, wo le mu ɲiŋ ti taxpayer la kodoo. Ka a taa ka taa sii Mankamaŋ Kunda, i ko ite be liifoo le la, bari i ye wo motoolu bee taa ka i fandi sansoolu la kodoo meŋ na, i maŋ wo bondi i la jikifee kono. Useni ye meŋ fo a tooɲaa le, niŋ i bi taa liifoo la, i si taa noo liifoo la. Bari ka ɲiŋ moo jamaa bee taa, n ɲaa be Sidi Njaay ɲolu la jee, ka moolu taa ka i londi siloolu kaŋ, i be i buloo tee la ɲoo bulu, i be a fo la ko 2026 teŋ, teŋ niŋ teŋ, n na kumoo moyi, n bee le ye wo je. Woto Sidi Njaay ɲolu la wo, niŋ kuntaŋyaa be fo la, a ɲanta fo la wo le to. Diina UDP-nkoolu taa ti. Kaatu UDP-nkoolu ye i la kodoo le bula, i buloo le bula i kuŋ ye wo ke. Moolu faŋolu le ye i faŋ bondi taamatee siŋo la Yundum fo Pipeline. Wo maŋ ke kuntaŋyaa ti. Aduŋ i maŋ banku la kodi tiɲaa. Mennu ye a loŋ ko i ye bankoo la kodoolu taa, ka bankoo la motoolu taa, ka bankoo la saabisimaanoolu taa, ka i bulandi i nooma, ka taa liifoo la. Ali ŋa a jiibe ɲiŋ fuloo saayiŋ, kuntaŋyaa sotota mintoo le to. Ŋa n taa jaabi wo to.